Belakina hambai jeng tini haino hai dak sairik ni jarawo kini Kambuksara edisi village hezamara RD block ni bisingo kalaijak mohon bari kamio jeng kini party IPF tini unggai haino hai jeng kobuni salok ni hai mairong bagna ni hanai phailajak o kamio joto poribar tongo jeng joto poribar nono khorok thogoi jeng seba khlaiakai tei kini alu tei dal dok ronani bagai phailajak aboni bagai jeng 2 tarik ni simi tini suk jara bagai tongo tini 11 tarik jeng o 11 tarik jara tini amchayo specially tini simnawo joto kamio no jeng je mansak jara tei bakha ebong tei bo baknai tabuk bo kaisa kuisu korojak tongkhongkai ba kuno kami kaisa kuisu maya khotong khangkai borok na rena ni bagai chaitok lai tongo obo haike no khadani takte bukhuk song tini sara tirpa ganangai o lockdown coronavirus mohamari ungui tongmani jarao kha kwar bai khe agok phaijabaidi tai tini dofani kamkas kwrwui crisis ungui tongmani jarao jotona agogoi phaijadi tai bipod bial tai o coronavirus hai moha je durjuk ungui tongthaniwo jotona khabai khubai agogoi phaijadi nei kobogo tai o kamini joto takhuk tei bukhuk song kaitor chubamani bisingtei hamari manai tongthong tai chini dofarok hamari manai tongthong tai o durjuk mokabela khaitani jotona khabai khukbai agogoi phaijadi nei khulomjak hambai Ingkai nong thani kaisa kok sar mungdo ta kok sar na nangma ke obose tabuk to coronavirus